Deskonfia traballadór sira ne'ebé hakarak ba servisu iha Austrália tenke kór partidu hanesan, no ba sira ne'ebé la hanesan, obrigatóriu tenke halo juramentu. Deputada Maria Gorumalu Barreto levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál. Membru Parlamentu husi bankada CNRT ne'e husu atu labele politiza sasán Estadu nian ba interese partidu, hodi aproveita joven sira ba situasaun hanesan ne'e para hetan votus. Ha'u-nia intervensaun primeiru ko'alia kona-ba rekrutamentu ba traballadores sira iha programa Seasonal Worker Program nian Austrália ninian ne'e. Rekrutamentu traballadores ba Austrália ne'e agora daudaun lansa hela be, la'o hela iha baze ne'ebá. I liuliu iha rekrutamentu ne'e fó prioridade liu ba juventude ne'ebé mak ho partidu kór hanesan. Sira ne'ebé mak la kór hanesan tenke bá halo juramentu. Ho nune'e para iha eleisaun parlamentár agora dia 21 ne'e tenke vota ba partidu ne'e. Ha'u hanoin ita labele politiza sasán Estadu ninian ba interese partidu nian. Tuur iha governu ne'e mak trata povu hanesan. La'ós halo diskriminasaun, tau prioridade ba joven sira iha situasaun ida ne'ebé mak agora daudaun ita prepara hela atu ba iha eleisaun parlamentár nian. I iha baze la'o maka'as, kuaze ke rekrutamentu ne'e ba juventude 8000. Ne'ebé maka promete ba joven sira katak tenke vota ba sira-nia partidu atu nune'e para fasilita sira ba Austrália. Oportunidade ida-ne'e, nu'udar deputada, ha'u hakarak husu ba Embaixada Austrália, ba prosesu fasilita traballadór sira ba rai-li'ur, liuliu ba Austrália, hapara rai, hein eleisaun hotu tiha mak foin bele fasilita haruka ba iha Austrália. Labele politiza situasaun ida-ne'e ba interese partidu nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo katak, informasaun ne'e la loos, tanba prosesu rekrutamentu ba traballadór sira-ne'e diretamente husi kompañia Austrália. Informa de'it ba deputadu sira katak rekrutamentu joven sira-ne'e, sin, halo prosesu iha ne'e, maibé kompañia ne'ebé mak orsida simu joven sira-ne'e, sira mak halo entrevista direta ho joven sira-ne'e, liuhusi sira-nia kompañia mai iha ne'e. Entaun, sira presiza joven na'in hira, sira mak halo entrevista, depois sira mak orsida determina katak ida-ne'ebé mak pasa, ida-ne'ebé mak la pasa. Tanba ne'e la iha konotasaun de atu tanba kór, ou tanba kór partidu, tanba ninia prosesu ne'e, kompañia ne'ebé mak iha Austrália, ne'ebé presiza joven sira atu halo ba servisu iha sira-nia kompañia, liuliu iha área sira ne'ebé mak sira presiza, sira mak orsida halo rekrutamentu. Sira mak halo entrevista direta. Liuhusi Zoom meeting, ou se lae liuhusi prosesu ne'ebé sira-nia rasik, tanba sira rasik mak to'o iha ne'e, sira mak halo tiha prosesu. Depois, koordena ho SEFOPE para atu bele prepara sira-nia pasaporte ho dokumentu sira hotu para atu bele ba Austrália. Ne'e prosesu ne'e mak loke. Ha'u ne'e bele konfirma iha ne'ebá. Maibé se karik dehan fali dehan katak tanba kór, ami la haree ne'e tanba joven barak ba ne'ebá ne'e, la'ós tanba de'it kór. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.